Bonsoy. Naka-video, mami. Naka-video. Ayun, tawag ka ni Daddy. Naku po. Ah. Ay. Tingin ikaw kay Daddy. Bonsoy. Bonsoy. Hi, ikaw kay Daddy. Hi, Daddy. Galing naman eh. Hi, Daddy. Hi. Ay. Nagiginaw po ako, Daddy. Na natin. Wa. Ay, tawag ka ni Daddy. Wa. Bonsoy. Wa. Ay. Antok. Ay. Ay. Ay, ko mag. Ting. Antok na po ako, Daddy. Antok. Ay. Ayan, inantok na, Daddy. Inantok na po ako talaga. Para namang pagod na pagod. Hindi naman bunso ko. Hindi na. Smile ka daw kay Daddy. Smile ka daw. Kanina nag-i-smile. Kaya nga. Kausapin mo, di kausapin. Ay, kumusta naman bonsoy ko? Ay, isa pa nga ganun ha. Kumusta daw ikaw? Kumusta daw ikaw? Kumusta bonsoy? Ay, malambot pa ulo ni bonsoy. Ay, Daddy. tingnan nga natin. Ay.